Hello, hello guys. January ni 15 zan live thawngchim ah kan tong ṭhan hna. E tuzan i Chin mipi he zoṭi ṭhan ding i ka van thimmi pawl ti selaw chim awk chim ding kai timmi pawl cu tulio Falam peng dirhmun kahdohnak a um maw an din an din chung dah timi kha pakhatnak ah kan zohṭi te hna lai. Le a pahnihnak ah Kawlrampi huap in kan dirhmun zeidah kan lawh. Kachin ram siseh, Rakhine ram siseh, cun hmundang hmundang kaa dang Chinram tel chih in zeidah kan lawh timi pawl kha kan zohṭi ṭhan hna lai. I nan dam cio lai tiah ka ruah i atu lio kan thawngpang hi a linsa chin lengmang i kahdohnak hi a dai lo. Kalpi cuahmah a si hmunkip kaa kip ah. Le Kachin ram ti pawl zong operation an thawk ṭhan i kahdohnak an kalpi ṭhan ve cang. I thawngpang ṭha he thawngpang chia he theih a si i tulio kan dirhmun ah. Thawngpang chia kan theihmi pawl cu zeidang si loin Zack Fighter nih mipi inn le lo bom a thlak hei ti le Web 12 nih mipi inn le lo bom a thlak timi pawl kha thawngpang chia lei in cun kan theimi khi si. A dang kahdohnak kong he pehtlai in cun Kawrong lei thawngpang cu Kawlrampi huap in sunglei kan pal lem lo timi zong kha chim ka duh i tuzan zong kan ruah ṭhan hna lai i fiang deuh tein thazaang der ding kan si lo, sunglei kan pal lo timi zong kha van chim chih ka duh. I van nawl ṭhan rih ka duhmi cu Atu lio kan dirhmun ah Chinram hmunkip ah SSU nih bom an thlak ve tikah khan mipi zong fimkhur te um hna usih, daithlang hna usih timi ka ca chih ka van duh rih hna. Pathian cu pei um ko cu ti a timi zong tampi kan um. Se Pathian cu a um ko, nai Pathian nih mah mah tein i ven khawhnak fimnak kha kan pek caah khan mah te ve kan i ralring le fimkhur cu kan hau timi kha van chim chih ka duh. E zeidang kan lu hlan ah tuchun ah Hakha CDF nih statement an chuahmi kha ka hmuh ve. Zeidah si tiah cu tender kong kha si. Eihmur kong le thil dang kong tete he pehtlai in Hakha CDM nih statement an chuahmi le cathanh an chuahmi kong he pehtlai in The Chin Information kem zong nih kan hmu i kan zoh ve. Le biahmaiṭhi phun van chim ka duhmi cu Hakha CDF nih tutan timhtuahnak an ngeihmi le cathanh an chuahmi kha a ṭha tuk ka ti. Ka upat hna. Le Hakha CDF nih an tuahmi kha Hakha, Hakha khuachung lawng ah si loin hmunkip kaa kip Chinram chungah Khuakip ah mah bantuk minung tete an um i hi tluk in mipi kan harsat i zeidah kan ei lai ti i kan paw kan i dawm lio ah cheukhat nih kan dothlennak hi miaknak le hlawknak ah hmangmi tampi an um ve. Le atu lio kan dirhmun ahcun misifak nih mirum nih misifak kha bawm i eiding tirawl a ngei lomi kan Chin unau kan Lai hawi kha hrawm ding tu si. Cu si loin atu lio kan dothlennak ah Chinmi kan si Laimi cheukhat cu mah rumnak le mah hlawknak lawng tein a kawlmi tete zong cu an um ca sala cu e an um caah Hakha CDF zong nih cun cathanh an chuahmi cu si lai. Le Hakha CDF cathanh chuahmi zoh tikah lung a tling ngaingai i hmun dang kaa dang zongah mah bantuk kha hriamtlai phu nih rak kan tuahpiak u law Hakha CDF bantuk kha cawlcang ve timi kha tuzaan ah van chim ka duh chihmi a si. E, atu lio kan dirhmun ah nan thei bantuk i kan Laimi chung ah si hna seh, kan Chinmi chung ah si hna seh, ram ṭhat, ram chiat, kan ram chiat le kan ram dirhmun hi an thei ko bu in mah hlawknak le mah miaknak lawngte a kawlmi Laimi le Chinmi tampi kan um. Kawlram, Kawlram chung ah siseh, hmun dang kaa dang ah. Le chim ka van duhmi cu Atu lio ah na mit in na hmu komi na innpa na chakthlang, na mit in na hmu komi khuanu khuapa cheukhat eidin tirawl ngei lomi le harsat ngai in a nungmi tampi an um. Kha lo tete an tuah hna, cun dum tete an tuah hna i an ngeihchun le an hmuhchom tangka tete kha cheukhat cu bank hna ah an chiah. An khawn tikah cheukhat Tender a tuahmi company a ngeimi tete cheukhat nih a dik lo ning tete in tangka eiruk le a dik lo ning tete in thil a tuahmi tete tampi an um timi kha tulio kan dothlennak kong he pehtlai in thawngpang kan theih ngai caah khan Hakha CDF zong nih cathanh an chuah caah khan mah bantuk tete in catu lio kan dirhmun ah cu um hlah sehlaw a ṭha timi kha keimah zong nih tuzan ah chimchih ka van duh i i ralring ngai hna usih. Kan fimkhur ngai hau timi zong kha tuzan ah chimchih ka van duh. Hakha khuapi chungah tutan thil a cangmi le mipi tangka eiruk hei ti le mipi thilri anmah an ngeihchun chawlva a herh lo ning va hman hei ti phun tete a ummi kha kan ralring hna lai timi zong kha van chimchih ka duh. Nangmah ca nangmah zawn lawng i ruah caan a si lo. Keimah zawn lawng i ruah caan a si lo. Kan ngeihmi chawlva siseh kan ngeihmi thilri zeipaoh kha tulio kan dirhmun ahcun i hrawm dih ding le pakhat le pakhat sharing i tuah caan a si timi zong kha chimchih ka van duh i atutan Hakha CDF thil tuahmi kong he pehtlai in cathanh an chuahmi ti si ko ti ko seh kong he pehtlai in upatnak ka pek hna i a ṭha ngaingai. CDF dang zong nih i cawn hna usih law cun khua dang i hriamtlai hriamtlai phu zong nih i cawn hna usih timi ka chim ka van duh. Kei cu li ka chim lo. Ka bia ngaimi cheukhat ka bia ngaimi chungah a tel zong na tel ko lai. Ukhruai an kalpi hna hmun cheukhat ah a dik lo in thil an kal ahcun cu ka hlik ko hna li ka chim lo. Hlik bak ko hna. Online chungah langhter nan duh lo a si ahcun nan thil tuahmi ngol ung ka ti piat tein. A ruang cu mipi tel loin ralkap rian an ṭuan kho lo i cu ka chim duhmi cu mipi cung kan cawlcang ning le kan sining le kan umtu ning hi kan fimkhur deuh a hau timi zong kha van chimchih ka duhmi a si. Tangka le zeidang thil lawng si loin kan cawlcang ning le hriam kan tlaih ti phun i mipi mipi i ṭiter le mipi hrocer le mipi cungah a dik lo ning cawlcang timi zong kha ngol hna usih law kan um sual ahcun ngol hna usih law mipi ca rian kan ṭuan, mipi ca hriam kan tlaih, mipi nih kan dirkammi kan si timi tu kha kan lungthiang chia hna usih timi ka chim ka van duh. Cu ve bantukin mah ti kan chim ruangah mipi zong nih caan ṭha i lak i ralkap mipi ralkap zeirel lo phun le upatnak na pek lem lo zei nan si lo ti phun tete hna ti tu kha cu kan lung a um ve hlah selaw mipi he ralkap he rian kan ṭuan ṭi lawngah kan dothlennak hin teinak kan hmu lai timi tu kha kan lung a um cio seh timi kha tuzan ah biahmaiṭhi phun in Hakha CDF nih cathanh an chuahmi kong he pehtlai in The Chinland Information nih mipi sinah van chim ka duh ve mi a si. Awle a si ahcun kan thawngpang sawng kan lut hna lai i ka chim cang bantukin kha damte kum ahcun tu thla chung cu zanchiar deuh thawngpang chim awk a ummi tete ka van langhter lai. Nain tu thla tu thla din cun zarkha hrawng maw kan tlau ta ṭhan te hna lai. Hernak ah kal kalnak ka ngei caah khan kan tlau ṭhan tak te hna lai i khualtlawnnak in ka rak kir tikah ka van lang ṭhan te lai. Tu thla dih tiang cu damte kum ah cu mipi sinah ka van lang ko rih lai timi zong ka van chim chih ka duh. Le Falam peng kong dirhmun he pehtlai in chim ka van chim hlan ah atu lio zan zan ah Falam peng nizan ah Falam peng sniper i an kahmi hna si hna seh cun bom nih a puahhnawhmi hna si hna seh kan ralkap hna hliamhma an ka kuat le ka kanmah lei nazi pakua le pahra karlak si. I caan cu a za cang i lai pathla khawh in kha hermi tete ka tuah i ka tuah dih hnu ah khan kan van ka van ka van i chawn hna i hmanthlak an va ka kuat. Zei hmanthlak dah an ka kuat ti ahcun kan ralkap pawl an hliamnak hmunhma pi khi si. Zeitluk dah ṭihnun ti ahcun a hliamnak khi a ke khi si ko nain a ke a a tu a khup le a tang le ke karlak ah khin a lai te bak ah khin a cheu. A cheu i a chung le ru pawl kha a lang dih. E keimah hmanh ka zoh i khi ka thling a za ka ti la maw zei ka ti la zeitin dah khi ka ta ka thak ka tak khi a thir. Ṭih kha cu si lem lo nain khi zeitluk dah fa lai timi ka ruahpiak hna tikah keimah hrimhrim ka celh lo. Le chim ka van duhmi cu atu Falam peng kahdohnak ah siseh hmundang hmundang kahdohnak siseh kan ralkap hna nunnak a liammi kha cun hei liam cang ko i zeiti awk ṭha. Hliam a tuarmi tete ka hmuh hna tikah minung minung fa nih cel ding bak si lo. Atu tiang ah maw zahan zan zong hmanthlak an ka kuat rih. Cun cu hlan naikhul ka tlawnnak zong ah ka chim cang bantuk i kan ralkap pawl hliam tuarmi an kutke tampi ka hmuh i an kutke tampi ka hmuh i hliam a tuarmi tampi an um. Le mah hliam tuarmi pawl kha nan nan mit le nan mit in nan hmuh ve hna lo i nan tong ve lo caah a si. A fa lai ning le ṭih a nun ning hi ka chim cang kha cu hlan ah kei zong ka he ka kut hin ka rak hliam bal le mah ka kut zungthum he ka kut pakhat lo bang cu ti um cang ko he. Le ka rak hliam bal le ka hliam lio ka tuak ah kha thir te khi ka khan bun cu mu. Pathum an buan i zeitluk dah ka fah, zeitluk dah ka tuar. Le tutan keimah ka tuarmi le ka ralkap pawl tu cu ka kut tlamtling tein ka um. Nain ka ralkap pawl an tuar ning ka zoh tikah minung fa nih col ding si lo. Na mit in na hmu ve lo si. Na kut in na tong ve lo si. Nai ka ka khualtlawnnak Weibula le a ra tlungmi ka ti ko la cu Falam peng le a ra tlungmi pawl ka khualtlawnnak ah an rak i din i an hma pawl kan zoh kan veih tikah cal ding hrimhrim khi si lo. Nurse pawl he nurse pawl nih khan an tuampiak hna i an ke cu ka tlai i ti pawl ah khan thisen ai nih le a fak man ti ko nain fak ti cu an duh tuk ve ko nain miphun le ram ca rianṭuanmi pei ka si cu timi lungthin kan ngei caah khi za ka ti lai a holh zong an holh lo. Le te khan motor chung kha drip te khan thlaih hna i an ke tete kha lampi an hma tete kha lampi ah te khan an tuam an vei piak hna ka hmuh tikah cal ding a si lo. Le chim ka van duhmi cu zeidah si ti ahcun Falam peng dirhmun kan zoh hlan ah atu lio kan dirhmun zoh tikah kan ralkap hna hi a soisel ngam ding le a dodal ngam ding kan si hrimhrim lo. Cun hnu ah hnu a chit hnu chit awk an ṭha lo i hnu a chit ngam ding zong na si lo. Zeiruang dah kan ralkap kha tluk kha hliam an tuar? Zia kan ralkap kha zia te khan ke lo ke tlamtling ta ngei ko mi ke cheu lawng i ralram in an ra tlung. Zia mit pahnih a nei ko mi mit pakhat lawng an ra tlung. Zia ha ṭha te ngei ko mi ha lawng an ra tlung. Ti khakha ṭha tein nan mit in nan hmu ve lo si. Nan mit in hmu le cu cheukhat a ralchia mi lebang cu zan ah nan hngilh kho lo, nan mang chia peng lai. Kha tluk bak khi kan ralkap hna khi an tuar. An nunnak liam cang kha cu zei an va thei ti lo i okay theithiam dih usih. Nain i hliam ṭung i nunnak liam lomi kan ralkap hna ka zoh hna tikah cheukhat hna cu kan hong hna sniper in ka hna. Cheukhat hna cu ka he an ka hna i a kuan hna ka le an chuak ko nain Pathian nih a ṭha i cheukhat kan hawi lo le bang cu an dam ṭhan cang. Le zeidah chim ka van duh tiah cun atu lio kan Falam peng kahdohnak ah hin kan ralkap hna hi hliam a tuarmi tete zong kha an um ve tikah an tuar taktak i an hma pawl a fak taktak. Le zeidah chim ka van duh ṭhan tiah cun Chin mipi kan ralkap hna hnu chit awk kan ṭha lo. Kan ralkap hna hnu chit awk kan ṭha lo. Hin tluk an tuar bu an tuar bu bak in ralkap ka si lo maw? Ramca rianṭuanmi ka si lo maw tiin an hacang an rial i te an rial. Cun cheukhat ralkap ka uar tuk hna ning cu CDF an si ah CNA an si ah atu lio ah lihchim lo tein CDF an si ah CNA an si ah a zammi tete an um pah. A zammi tete an um pah. An dam ko. Hliamhma an tuar lo. Chungkhat nih cucu ka ka lei cu kal an ka fial caah ka ka um hei ti le a zammi tete tampi an um. Mah a zammi tampi lakah Ral ai tuk i a ke bul cangmi ke ke khat lawng te ko la an khup tang i an tan cangmi ralkap cheukhat CDF an si ah CNA an si ah ka din la timi an lungthin an ngei lo. Ka ṭuan cang i ka ke khat lei ca um ti lo ke ṭuan bun hna cu mu Delhi te pawl ah Aizawl te pawl ah khe ke ṭu ke ṭuan bun hna i ke ṭu khat lei an ke cu ke ṭu si khat lei an ke cu a sisa ko. Um. Amah original kha si. Asinain cheukhat an zam ralkap cheukhat an zam cu mah lio ah kan ralkap cheukhat cu ka ke pakhat lawng in ka ram ca ka ṭuan khom ka ṭuan rih lan ti. An rak kir cheukhat cu her sile kai hna song her sile ke khat ke tu he bak cycle hna na cit le mi hna va thla an dong ṭuan an ṭuan khomi thil in CDF an sia CNA an sia an ṭuan ṭhan an ṭuan ṭhan hna. E cheukhat an zam cio mah lio ah cheukhat a hliam cangmi kan ralkap pawl cu ka hma a dam dio cang ko kei cu ka ram caah ka ram ah ka kir ṭhan lai. Zei ral ka tuk kho ti lo hmanh ah ka tuah khomi thil ka tuah ṭhan lai tiin kan ralkap cheukhat cu an kir. Le zei ruang dah mah hin ka chim ti ahcun mino tampi kan lung zei ka ti lah thil ṭha te thil kan ruat ṭhan a hau. Kan lungthin kan thar ter ṭhan a hau. Na Chinram ca nangmah nih na ṭuan lo i na Chinram nangmah na sersiam lo ahcun kan ram hi amah amah te a sersiam kho ding si lo. Nangmah le keimah lo ni kan sersiam lo Chinram hi a sersiam ko lai. Kan na timmi federal democracy kan ram amah te a hmu kho lo. Kanmah nih kan ram ah federal hin kan ser a hau. Tarnu tarpa nih ral an tuk kho lo. Tarnu tarpa dothlennak an tel kho cemi cu thlacam si. Nang mino, kei mino thazaang ngeimi ka si. Dothlennak rian kan ṭuan tikah kan ṭuan khomi ai dang cio. Cheukhat ral tuk in an ṭuan lai, cheukhat media le an ṭuan lai, cheukhat rawchum in an ṭuan lai. Cheukhat a dangdang in an ṭuan thil ṭhit hna an um. A dangdang ti education lei in thil a kalpimi, A war office lei in thil dang tete a ṭuanmi tampi an um. E ral ralkap an si cio ko nain an ralkap sinak in khan an rian ai dang cio. Le chim ka duhmi cu ral va tuk thing ting ral va tuk thing tinak si lo. Na ṭuan khomi rian tampi a um. Na ṭuan kho lo na ṭuan kho hlei lomi CNA zong CNA ralbawi zong nan fial la lo i CDF ralbawi zong nan fial hna lo. Nan ṭuan khomi level tete kha an thei i nan ṭuan khomi level tete kha na chiahmi hna a si. Atu ah mino tampi lihchim lo tein cu na kan din tak. Mino tampi nih ram ram uh, ralkap sinak na kan din tak. Khattelei ruah ahcun lung cu a fak ngaingai. Nai ka chim cang kha naikhual ka tlawn zongah nikum i ka, ka kalnak lam ah ka kal pah i ka ralkap ka ralkap hoi ti ko selaw ramcar rian ṭuanṭi a ṭuanmi ka hawile tampi a ra ṭuanmi tampi an a din. Ka ngaih chia ngai. Cheukhat nan a din cu mah lio ah aa hliam cangmi kut pakhat lawng um cangmi mit pakhat lawng um cangmi ke pakhat lawng um cangmi kan ralkap cheukhat cu a kut ṭuh mit mit ṭuh ke ṭuh bun bu in ka ram ca tiang rak kir ṭhan hna. Kan ra aa hliam cangmi an kir cu mah lio ah a dam komi zam kan zam cuahmah kan i din cuahmah. Ṭha te khua kan ruah hau. A har ko, a fawi lo. Kan dothlennak hi a fawimi thil si lo. Tisa i din sual he khi a lo mi si. Le ka chim duhmi cu a har tukmi hmunhma ah a har tukmi lam cu dawh kan i thim fum cu. Kan i thim lo cu kan ram cu sal ah um peng la cu. Ramdang nih a uk peng la cu. Khua dang nih a uk peng la cu. Kan khua zong khua dang mi nih khua dang nih a uk lai i kan mipi zong mi midang nih an uk lai. Khakha kan duh lo ca tu ah kan ram le kan miphun ca tiin dothlennak kan kalpi mi an si. Lai mino kan for hna tinak si lo. Cu hlan i na zam tak cu a lut a lut rih lomi cu nan lungtho nan lungtho sin lut te ko la. Atu ai din cangmi na na nun na hawipa nunnak liam cangmi na ralkap hawi a nunnak liam cangmi a hmai na khap maw? A kut a um ti lomi na hawipa naa din naa din hnu khan na na hmai a hmai na khap maw? Bia na rak i kammi kha na tlin maw? Na hawipa nih ca biakam a tlin le ram le miphun ca nunnak pek cang. Nang na biakam na tlin maw? Ṭha tein check hna usih. Thi kan duh cio lo. Na thi timi le nunnak timi Pathian kut ah ummi Pathian nih a herh a ti in thil zeipoh a kalpi ko ding ka ruah. Le mah duhthimnak chungah hin Pathian tel buin ral, ral tuk le vei. Atu uh, kan dothlennak hi ram sersiam lawng si lo cu kan biaknak zong kan sersiam si. Kan biaknak cu zeitindah kan sersiam an ti kho men lai. Atu kan ral nih hin kan biaknak kan hrawhpiak chih, kan holh a kan hrawhpiak chih, kan ram a kan hrawhpiak chih, mipi a kan ṭhekdar dih. Kan pum tawnnak biakinn pum kho loin kan hman tawnmi Laiholh hman kho loin Kawl holh hmang awk kan ti. Ana bak zeipong kalpi ca kha kan duh lo i kan domi le kan kan kalpi mi si. Kan fuam tuk caah si lo. A hlei in keimah tu Chinland Information lo bang cu nan thei CBC na seh ZRA si na seh atu ka hong rak kumnak AA si na seh me online ka cu number one si. Ka ral an tam tuk ka kalnak lam le ka um lam hmunhma pawl hei ka ral an tam tuk. Pathian a ka ve ne atu tiang ah ral ṭha te ka um i keimah zong atu tiang ah cu ka him. Hmailei zeidah ka cang te la zeidah ka lua te la ka thei lo. Le chim ka duhmi cu kan ṭuanmi rian hi a fawi thil si lo i a olmi thil si lo. Har tuk ti kan theih ko buin keimah nih ka ṭuan lo i nangmah nih na ṭuan lo caah ho nih dah ṭuan la timi lungthin tu kha kan thil a um caah atu tiang ngol lo tein kan kalpi mi le kan ṭuanmi a si. Tuak ko CNF kan pu le si hna seh, CNA ralbawi kan pu le si hna seh, Pu Mon ti pawl, Pu Ṭhat ti pawl, CS, VCS ti pawl khi tu ah tuak ko na pi fa ngeimi lawng te an si. An na pi le sinah nuam te um kho men si ko. An fale sinah nuam te um kho men si ko. Rian dang ṭuan kho men si ko. Mifim thiam thil ti khomi tampi an si. Thiam ti khomi tampi a um. Asinain tu tiang zeiruang dah ramtang ah an nupi le fale he hmanh um ṭi loin ramtang ah zeiruang dah an um? Pakhat ah ram an dawt caah a si. Keimah nih ka ṭuan lo ahcun Chin ram ah hun dah ṭuan lai. Keimah nih ka ram ka thlen lo ahcun hun dah thlen lai timi lungthin an ngei cu. Le chim ka duhmi cu Falam peng kan kal hlan ah mipi kan ram hi hnu ta awk kan ṭha lo. Mino tampi hna atu hi biatak tein ṭuan caan si. Kan tei hnu i aw kei cu cu degree cu ka dih. Kei cu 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 master cu ka si. Kei cu cu ka hmun ah cu ram ah cu siang ka kai ti i rian hmuh le vei pawl lulak ruangah kha nan lung ah chia hlah u. Atu hin ṭuan caan si. Thiamnak education le thiamnak na ngeih ahcun na thiam engineer maw siseh a dangdang thil i nan thiamnak cio kha atu ah ram le miphun caah hman ca si. Mi fimthiam catang a ngeimi cathiam tampi atu ah zei tuah loin nan umnak hmunhma tampi nan um sawsawhnak hmunhma kan thei ka thei ko kei. Lihchim bo tein rian zong ṭuan huaha lo ramdang le ramdang lei chung an i cawm i nuam sawsawh caan hman sawsawh Khakha tu lio ah mino tampi nih kan tuahmi si. Le chim ka van duhmi cu pa pa pasal ṭha na si tak ahcun nusal ṭha na si tak ahcun ral va tuk theng ral va tuk theng kan ti nak hnga si lo. Na ram ca ra kir rian ra ṭuan. Zeidah ṭuan ding a um timi ra kawl. Nangmah nih au chom hau hlah. Kan nih Laimi cu an ka au an ka au le an ka sawm ah ka ṭuan lai timi lungthin dawh kan kan ngei cu. Na ram nih an sawm la lo. Na ram cu nangmah nih na sersiam hau, nangmah nih na fu hau. Nangmah na fu lo na ram cu na sersiam ko lai. Na ram amah te a sersiam thiam lo. Na ram hi nangmah amah te a sersiam thiam seh law nangmah an her lo. Ram nih nangmah an her lo, kanmah tu nih ram kan herh. Le kan ram kan hermi kan ram le kan inn kan lo cu kanmah nih kan sersiam hau. Cucaah mino tampi kan i ṭhang i ṭhang cang hna usih. I ṭhang cang hna usih. Tahchunhnak ah, mino tampi Pathian rianṭuanmi kan upat hna kha cun nan lan aa dang. Pathian nih talents timi zakatela a kan pekmi aa dang cio, a dik a hmaan ko. Asinain nang teh atu ah zei rian nan ṭuan lo cu cheukhat mino tampi cu tampi cu okay ram hnihnak nan kal ram thumnak nan kal i nan chungkua nan cawm nan nu nan pa nan cawm hna a dik ko a hman. Ka theithiam. Asinain mino tampi zei tuah huaha loin Chinram ah siseh, ram hnihnak ah siseh, tampi Malaysia maw India ram maw hmun dang ka dang a um sawsawmi nan tam tuk ko kan thei hna. Atu chan cu online chan si. An zunzun lio le zungput an kal dah ti lo cun thil dang an rawl einak le an itnak le vei zong vialte online chuah na post dih, video na zei dih. Hei hna pawl zeidah an tuah tawn timi kha kan thei kan thei dih hna. Le chim ka duhmi cu na caan na va pam sawsawnak in cun na ram ca ra ṭuan ko. Ral ra tuk theng kan ti lo. Rian ra kawl. Ralkap i tei loin lihchim lo te ralkap i tei huaha loin kan ralkap tampi officer rian ṭuan hermi a um. Nangmah na ṭuan lo caah. Raltuk lawng ralkap ṭuan si lo. Le chim ka duhmi cu na ram ca ra kir mino. Raltuk theng si lo. Nu na sia pa na sia. Na ram a dam lo ahcun na innchungkhar dam lo ti cu a fiang. Na ram a dam lo ahcun na Khrihfabu a dam lo ti na ti cu a fiang. Na ram a dam lo ahcun nangmah na dam lo ti cu a fiang. Le ṭha tein khua kan ruah caan a cu cang. Mino tampi thazaang petu le rianṭuantu si loin dawh a ṭuan cuahmahmi kan pu le CNFA hna khi biatak tein kan dodal hna le an bia chimmi zakhat chungah khin pakhat te khi zeidah pal la timi kan kawl i an palnak zawn te khi kan char riangmang i online chung kan ṭial cu. Kan ni Chinmi cu a puainak cu kanmah le kanmah i dirkam hi dawh kan nautat cu. Kanmah le kanmah khi i back up ding i support ding kan si cu. Cu ti si loin kan nih cu Pu Muan ti pawl bia an chim tikah Pu Ṭhat ti pawl bia an chim tikah a dangdang CNFA lei si hna seh a dangdang bia an chim tikah an bia chimmi chung zeidah a ṭhatmi a ṭhatnak kan lakpiak lai i an palnak zawn te zeitindah kan cover piak kan cover piak hna lai i zeitin kan thup piak hna lai i kan dirkam hna lai timi tu check loin an palnak zawn te khoika dah si timi dawh kan i chambaw cu kan puai te tak. Cun a hlei in Chinmi hi vawleicung ah media a tam cem kan si lai dah ka ti. Atu lawng kan dothlennak ah. Chinmi media tam cem kan si lai dah ka ti. Tuzing hna Pu Muan nih Chinlung media ah bia chim. Chinlung media bia chim le a chim di a chim di zaanglei ah online chuak global Rochin global Chinland timi le group nganpipi ah khin pakhat pa nih ca van ṭial. Solomon Thang Ding nih CNF Solomon Thang Ding nih Hakha ralkap cu kan kap hna lo. Bia tu kan ruahpi hna la ti phun in Thantlang cu kan kap hna lo. Bia tu kan ruahpi hna la ti phun in a chim ti phun ah bia an mer i online chung an ṭial cu. Pu Mawn ti ban bia chimmi khi zeidah ṭhatnak kan lak lai i zeidah kan nunpi lai i kan ram caah hi zei fimnak dah kan lak lai i zei thazaang dah kan hmu lai timi dawh kan tuak kan tuak lo cu. Zei zawn te dah an palh timi ka dawk kan kawl cu. Na ralbawi nangmah nih na dirkam hna lo na support hna lo ca hun me a support hna lai dirkam hna lai. Na ralkap pawl nangmah na dirkam hna lo hun dah dirkam hna lai. US nih man dirpi India nih ma dirpi Russia nih ma dirpi hna lai Taluk nih man dirpi hna lai. Me Aung Hlaing nih ma dirpi hna lai. Kan Chin ralkap cu Chin mipi nih kan dirpi hna ding si. Zai ah ka ruat thlang law mah cu tu zan ka chim lai ka ti reng mi si caah khan theithiam tuang la Falam peng lei thawngpang cu update ding kha a van tlawm caah khan ka van update te ko la. La chim ka van duh mi cu mino hna kan sia mipi kan sia atu he hmun khat te kan ram ca rian tuan cu kan ram ah mangṭam a tlung kan ram ah mangṭam a tlung kan ram chung mi thing hna an car thluahmah kan ram chung mi hram ti pawl an car thluahmah kan ram chung mi saram an tlau thluahmah Kan ram chung a ummi inn le lo an tlau thluahmah. Kan biaknak tlau thluahmah, kan holh a tlau thluahmah. Kan sersiam a hau. Le mah ka chim ro ka phun dong ka ruat thlang law. Kan pu le pawl bia an chim ah siseh, kan ralkap hna thil an tuahmi kong pehtlai in an palnak nak in an ṭhatnak kawlpiak i zuam deuh hna um selaw, an palnak nak in An palmi thil ah zeitindah kan dirkamh hna lai, kan backup hna lai ti tu kha kan lung a chia hna usih timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Okay. Um sawsawh a ummi pawl kha cu nan duh le The Chin Information inbox ah ca rak kuat lung law. CNA ca zeidah ka tuah khomi um hna timi tete CDF ca zeidah ka tuah khomi um hna timi tete biahalnak tete nan ngeih ahcun rak ka hal te ung law inbox ah ṭuan ding tete nan tuah kho nanmah si kho tawk ning tein zei ka ti la nan thiammi he pehtlai in rian ṭuan ding tam tuk um khat in khat timi zong kha tuan ah van chim chih ka duhmi a si. Um. A si ahcun Falam peng he update tuah ding a um maw ti cu um lem lo. Zeiruang dah um lem lo ti ahcun kahdohnak lawlaw se aa dai. Lawlaw se a van i din ta. A van i hrim ṭhan ta. Le zeitik ah dah kahdohnak an thok ṭhan te lai timi kha cu zei ka ti lai chim awk a ṭha lo i chim ding zong ka thei lo. Lawlaw se a dai i tuchun ah Falam peng ah bom a thlak timi voikhat hmanh thawngpang ka thei lo. E lawlaw se kan ralkap hna zong an ba i thil dangdang an ba ka ti ahcun nan theithiam ko lai. Timhtuahmi dang zeidah an ngei tim tu kha cun anmah nih nan thei ko lai tuk kong la i lawlaw se cu a van dai i zeitik ah dah operation thok ṭhan te lai timi ka thei lo. Cun tuzan lei kha Kachin ram lei zong kan chawn hna i Kachin ram KIA nih operation an thoknak Kachin ram ah khi KIA, CNA, PDF sinah seh cu a dangdang AA sinah seh a dangdang i bawm i Bamaw khuapi hi an ka an ka ṭhan ve cang i Bamaw khuapi sakhan cheukhat cu an lak i Nikum ah khan tam ngai cu an control cang nain sac ralhrang nih biatak tein a van nam ṭhan hna caah Bamaw khuapi lei zong kahdohnak hramthawk in an thawk ṭhan i atu hin sakhan tete a van lak pah thluahmah i ralhrang zong an tlaimi le hriamnam an lakmi ti cu a van tam. Le Bamaw khua in zeiruang dah ka van chim si ti ahcun tlangcung hriamtlai sawsawh si lo an nih hi K3C he KC3 he K3 si ko he a pehtlai mi an si i CNA zong ka khi ral an tuk cuahmah ve. Cun KIA he an ṭangṭi hna, PDF he an ṭangṭi hna, kahdohnak an kalpi cuahmah lio si caah khan Bamaw khuapi ca zongah fak pin thlacam u law. Cun atu kan Chinram huap in zoh tikah Falam peng he tu ah sac ralhrang zong hmai an nor kho lo. Tikhan um rih ko i a rauh hlan ah ka zumhnak ah Tu thla chung a si lo ah a si lo i tu thla chung a si lo si le hmai thla chung ah cun Weibula Falam peng Weibula hin ca thiang lai tiah Weibula i a rak kaimi pawl hin cu an thiang ṭheo lai tiah ka ruah. Ralhrang thazaang hna van i chap lo sual ahcun atu a ummi ralhrang lawng an si ahcun tu thla chung si lo le hmai thla chung tal ah hin cun Weibula Falam le a rak kaimi sac ralhrang pawl hin cu an thiang ko lai tiah ka ruah i mipi tu kha nan biapi. Mipi nan thazaang ṭhawn i mipi nih biatak tein kan ralkap hna nan support hna nan dirkamh hna ahcun Weibula le zong hin kan tei ṭheo lai tiah ka ruah i tu tu thla le tuthla dong tuthla le hmaithla te cu phat u law result ṭha kan hmuh ko lai tiin ka ruah i lungdong ding kan si lo. Zeitik ah dah operation an thok ṭhan te lai timi cu ka thei lo. Atu lawng si ca a van dai caah khan mipi ca mipi tu nih kan ralkap hna thlacam bawm hna u law dirkam ko hna u. Nanmah tel loin atu lio kan dothlen ah hin kalpi khawh si lo. Webula le rakaimi tangi le rakaimi SAC ralhrang le bun ca an biapi tuk an hrambong hrimhrim a hau tim zong kha van chim che ka duhmi a si. Cun le van pe chap ka duh rihmi cu atu hi thawngpang chia ngai pakhat a ummi cu zeidah a si ti ahcun India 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 cozah kan ti ko lai maw ralkap nih amah kala lei deu nih khi tuahmi si India Kawlram le India border vialte khi kan khar dih lai. Kan khar dih lai ti tikah kan phi dih lai an ti. Kan phi dih lai an ti duhnak hi a zei cem khi dah kei khi mang khar dih hna si lo le a zei khi dah tuah an i tim cem timi cu ka thei lo. E border a um ko border ah khi kai ca um ko na kai pong tete ah khi zan ah lunak chuahnak tete khi a dang te kua tete um cu mah kua pawl khi dah phian a tim si lo le innka pi khi dah khar an tim tim cu ka thei lo. E atutan India le Kawlram border vialte Chinram border vialte kan phi lan timi kong he pehtlai in an phi tik ah cu thawngpang chia ngai si lai. Nai mah kong he pehtlai in Mizo student pawl le Zoro nih thaizing January ni 16 ni 16 an ti i thaizing si lai cu thaizing hi Aizawl khuapi ah zeikatila sandapia an ti mi anmah sandapia mi nih hin thil tampi a kan bawm te lai tiin ka ruah ko. Kanmah Chin unau le Chin unau hrawh a kan timh. Khi dan a kan tim timi khi amah lei nih cun ruah ning si ve i zei si poah ah thla zong cam cio hna usih law India le Kawlram border vialte kai vialte an khar dih an phi dih ahcun Chin mipi kan lau ko lai. Hi thil tampi atu i kan ei kan dinmi hi India lei zong a lutmi tam tuk um ve caah khan mipi zong kan lau lai cun sipuazi zong tampi a tla lai caah khan Chin mipi kan buai tuk lai. Thla zong cam hna usih law Pathian nih an thinlung chung rian an ṭuan i kei an khar lonak ding caah le border vialte an phi lonak ding caah kan umnak cu thla zong cam hna usih. Zoro le Mizo student nih cun kham cu an i tim i kham na tim tikah tuah lo ding in sanda kan pia lai ti khan an kalpi ning si i Mizo student an ṭhawng ngai Zoro zong an ṭhawng ngai caah an phi lai an phi lai ti cu ka ruat lem lo. Asinain mah kong ha chuak ngai caah khan thin ca phang pah nain Pathian nih a ṭha bik khua kan khan piak lai tiin ka ruah ko. I zei si poah atu le tuzan hi Falam lei Falam peng le update awk um tuk lo an din lio sa khan mipi lei tu nih thla ra cam u. Cun kan ralkap hna hermi ziangkuan siseh her bomi kha pe zurin nan kut ra sam hram kom tim zong kha tu na van chim chi ka duh mi si. Okay, tuzan cu a tam thil tampi update awk um lem lo i Kawlrampi huap in teinak lei kan pan cuahmah ko timi tu kha a donghnak van chim ka duh. Tuzan kan ruah khomi cu kha vial siseh law thaizing lei tu ah thawngpang thar um seh le ruah ṭhan khawh kan zuam te hna lai. Up here, God bless you all.